tabuk nani koktang bumung ani porisoy. Koktang sama tenorok kenanu ani porisoy tini riwanu. Tamungi binoy bumung parjaka sebai cukurup sanani nangka. Agi serayo ek diporika dada basunga ano kerengka. Angka serai benjaka ek noy. Waramanya basi pajagu binoy. Bolokai ani mongia para gal soba mungkai siriram kara. Tongma jaga kai Maharanipur, thanakai ani bumung Kailanpur. Sini lungani bumung tibaglai, aro sungkuri ke walai suglai. Dongo kesengnai lubiya kosoy, kede khenaka ani porisoy. Sini asai sungjote khorokba, ma baisim kenei angkai kusuba. Jengkai takut tham, belekai soitan, ani porisoy koktang. Ani division bumung ke khuwai, porisoy rina phaika dinduwai. Nogo sanai kai jote maksini, mui kothok janano salanya simi wansa kok bekhe kumunya bonoy ani bumung kha sriman binoy kokhe phutani hakaya sawo thmakai nagi bisina hawo ani tabuni koktani bumung India Idol tirpura hani rangchak surobi kheye paithangbo tongano dabi surobi paikha India Idol durkulei rikha dunia pagol rija wonono belanya hambai. Thank you, namaste, khulumka, goodbye. Nini kok khaisa buni rang thokba, wayang khilpuru nama hinada. Saja gasaibo surabi phadi, sokuri bikinani. Mukum tutunya mukhsto ungkha, asaka nyono buisini baikha. Sabas haideman rangchak surabi, tabuk nikatal hayung nikobi. Nono karile taike bokuri, 184 thangka kosogui, koktang kothma rasa musubai. Nini munglobo lukorok khukbai jor joriya taisa barkhani sajak surobi yapai resabo mano musaibo mano manya sekari bini jotono kanma kanborok suma chumborok tirpura hani kungpiting borok to buwai phaika bo bumbeni sabi belai nam kora bukhuk surobi musai naithukma bo sarigama koksima yasing bisma kolma bonono hino all rounder Hello Surobi superstar. Surobi hini bumung khanakai kobor chalayu bororok markhai sikla rokhai hala thiriwo kaijangnai rokha khakla buwo bini nikuma division khuwai Surobi thangka Bombay dinduwai khlai thangka bo miling malang Bombay pai phaika bo salang holang hamka asi ungjathu kisiki nojor na lagi thuku nanya hne se baksa Surobi Falai ri laikha nongni gaigabi boikhai thangbai ka jotona kaiba bukhok surobi ji sijinda ba jotini selai tabuk dam gonang tirpura hani surobi sekang Bombay namkora Mungsri Devi mesen kabukha Madam Surobi finally dino India Idol soknai kri kha nogo duk bogol